Hola, amigos, estamos mui cerca del bar de la Carcabada, que le pertenece al concejo de Sariego, en Asturias. Hoy vamos a poner una cruz y un buzón en el techo de Villaviciosa llamado Viesca Redonda, con 646 metros sobre el nivel del mar. Hola, amigos, ya hemos terminado la ruta al techo de Villaviciosa. Hemos hecho 10 kilómetros y medio. Fue un poco complicada por el último tramo, los matorrales a la ascensión y también un poco de bajada. Pero nos gustó mucho y nos vemos en el siguiente vídeo.